Nga chu chomcha cha ka mo ai hi. Du lel ve se jong le, akilel e. Biam te ho, ahung lou um ham, ban ban ahung kitol tauvo, tua insung mite ho, aneo lang ho chu, ngai dei chom ho jong nahung thei u ahitai. Ol ol lang kilha uvin lang. He pa le nu chibai bol tau. Adang ho dam kim kei a. I dam sot na diuvin tehse teni koma dam kihol in chibai bol un lang. Boi, aneo ho chomkhat ding ta diu vo. Na pu chibai hung bol un lang. Na ni pahcha pe uvin lang, na pu chibai ga bol ta, na pi jong chibai ga bol ta. Na dam thei na diuvin. Amani veiset aiset na jouse kipohdoh ta chu. Adang se na dam thei na diu. Na pi le na pu chibai bol un lang. Dam thei na diu phat Pathen phat thei na bol un to. Pathen Pakai Jesun ngailut hi, ken kapeh nahi ve ti chu ngailutna nei jouse Pathen angailut. Na kingailut le Pathen nangho na ngailut diu. Na pi le na pu chibai bol un lang. Na kinah lou diu, na kingailut soh kei diu. Na ni khel a ama ni pang ahi ta chu. Na kikah uva ngailutna khaogui tabang a na kiveisah diu. Ngailut kiti Pakai Jesu thupeh, thuloupi pen chu ngailut. Keiman nangho ka ngailut bangin nangho khat le khat kingailu uvin, ati chu Pakai in. Ko hai chang hai kap lang le. Ma boipi pen. Adang se dam theina diu ahi. Dam theina diu. Ngailut hi Pathen thilpeh a ngailutna nei chan chu. Kengkoh kise jeng tauva na suhna hahsat. Pathen Pakai Jesu dan chu subulhit hi. Na khankho uva na sumil lou diu. Tuni ngailutna na thilbol hi. Nangho khat na kingailut tona diu, athi nu ngailu te kati lou, pi chu nangho kingailutna dinga kibol. Leiset chu kinahna thei, insunga jong, sopi kah a jong kinahna thei dimset. U le nao insan lhanga jong kinahna thei dimset hijongle. Hiche na geldoh uva, kingailutna hi Pakai Jesun eingailut nau kaphondoh nahi nati diu. Na kingaidam to diu. Boi, na thupi dan tuni, na pa thet jeng.